Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ada sitinaja engka wedding irampe ilalenna iya onrong mabarakka. Nasaba pada engkaki maddakkunga, degaga maladde ilellung, nennia degaga melo ripakakka ilalenna atitta, kecuali engkaki simata melo makkatenni massai nennia warakkangi tappae pole ri agamana Puang Allah Ta'ala. Mammuji-muji natuda-tudangetta ri lalenna iya onrong mabarakka. Nassabari natopada engka lolongengngi jancinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ri engkata pada napatama ri lalenna suruga pammasena. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyika wa rasulika salatan kamilatan wa sallim alaihi tasliman katsira. Tennia lupai sima salawat susu lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu nabi iya engkae tappaja maladde'i Quran untuk itattongeng dua tellu ampe kero madecenna, nennia dua tellu werekkada makkedanna iya engkae mangolo ri akorang malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Dilaksanakanni peringatan Maulid pada engkaki hadere ri lalenna iya masigi'e. Engkaki maladde marennu nennia maladde maminasa, mammuji-muji Puang Allah Ta'ala napasiruntu'i aga mancaji akkattai, iyanaritu syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati alena tomalebbita Bapak Lurah, yang saya hormati Gurunda, Poji jolo turuntu Pak Gurutta, alhamdulillah, turuntu jika. Naiyakia tattambui ciki. Matana kata di nasaba gurutta Pak Guru na apa pesantren ini, alena Pak Guru guruku jadi dolo. Naiyakia iyaro maladde uppallawangengngi makkeda sitongenna ri lalenna agama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko melo ikaji dua tellu pasenna Nabitta, nennia melo ikaji Akorang pura narampe Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Cedde mata ri paddissengeng engka naleng Puang Allah Ta'ala. Iyatonaro waminasa pallawangengngi ri lalenna iya onrong cinampe'e, iyanaritu ri lalenna atuo-tuongeng lino. Naiyakia sebelumna wenni riolo, purani ujanci, meloka pallawangengngi tentang kebenaran aga mancaji pembuktian ri sesena ada-adanna Nabitta ri lalenna haddese'na, nennia pembuktianna Akorang. Dan insya Allah besok malam, nasaba de natunta narekko meloka kaji iyaro, insya Allah besok malam saya akan mengkaji. Narekko nalengngi umuru malampe Puang Allah Ta'ala, maka sinapasidarupa. Engkai meloka pallawangengngi kenroi monro akkatenniangenna iyasengnge tappa ri lalenna alena. Saya kurang lebih 8 tahun mendalami ilmu tasawuf, lettu ke Aceh, Jakarta, Sumatera, maccaneri magguru ilmu hakiki nengke de nasiaga golongan. Nengke pura uniakan untuk mappallawangengngi narekko engka golongan. Nasaba makkeda tau magala mappaccena, naiyakia tuli napapusang tau. Iyanatu ampai Bapak sekalian, upodangi menjadi panitia masigi, melo ulau masigi na, aja lalo nasoro mancaji imang. Cia ulu, cia aja. Magai, 48 sara'na imang purae waggurui, sitaunni lebbi waggurui. Namo anak-anak aku pasakkalingi. Iya kongka anak-anak itu lagi-lagi soro ayo. Nasaba matani ri sisena ri engkaku pahangi. Aga sitongenna hadisinna mancaji imang. Apa iya ko melo ka rampe maneng, degaga desa tau jolo mancaji imang. Iyanatu ampai guru Syekh Abdul Yusuf, engka-engka najoli masyarakat. Nakkarenni tau nasorongi mancaji imang, bisisa namelo mala. Siselle tau sorongi de namelo melle gurutta. Sisenna naicorongi pole monri gurutta, nappa itutu onronna terpaksa mancaji imang. Sisenna mancaji imang, lettu waladdallin, purai mangani makmungnge, makkedai gurutta, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis. Nappa nabaca hadis. Degaga cakkungi gurutta, pura mani mabbere selleng nappa engka tau siddi makkeda, salah pangengkalinga geronna, makkedaki qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkeda gurutta iyanatu ampai siaga mancaji imang. Sininna teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Aga sitongenna pembuktian kebenaran ri lalenna agamata. Narekko melo ikaji, naikia sebelumna engka parellu rampengngi. Nasaba iyatu ri lalenna agamata, kadang engka dua tellu perbedaan pendapat nennia perdebatan. Pura narampe Nabitta, "Al-ikhtilafu baina ummati rahmah." Iya tona parellu jolo cedde sampaikan. Sukkuruka aku kamputta. Iya aku kampung Bapak sekalian. Sigaru-garu dipahangi. Engkani mattenni tauwe mammaulu. Engkani lai mammaulu. Engkani tanna-tanna. To sukkuru mo mai. Iya ko natamui paham. Engka Wahdah Islamiyah, engka Jamaah Islamiyah, ada Nahdliyin, ada Muhammadiyah, masing-masing memiliki paham yang berbeda. Nah, dasar itu di Al-Quran dan Hadis. Pembicaraan yang berbeda, ideologi dia perlu sebagai pengantar ukuran. Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narampe ri lalenna Akorangnge siaga eganna passala. Narampe Nabitta ri lalenna haddese'na siaga eganna passala. Tapi engka agaga de nabicara ri Akorang. Engka to agaga de nabicara Nabitta. Rahmatan lakum, nasaba makkamasi Puang Allah Ta'ala lokko idi. Iyatu Akorangnge Bapak Ibu sekalian, pada milona makkeda napakenkai Puang Allah Ta'ala, iya komeki sappa dasarna sininna sewa-sewa, engka maneng ri lalenna Akorang. Tapi iya ko tasappai dasarna siaga jama, aja tasappai dari kodinana dalam ri lalenna Akorang. Cuma intinna engka ri lalenna Akorang. Iyanatu ampai tidak semua masalah ada jawabannya, tapi semua masalah pasti ada dasarnya. Isappareng, Pak. Wahai yang saya doakan, Puang Allah Ta'ala napakengkai ajue, anu goreng, engka malu karena pintu, engka malu pembukaan, engka makkibua di lopi, engka makkibua di bola. Ena pancaji Puang Allah Ta'ala lopi, rupa tau pancaji, kata kamu dalam ini. Menyia bahan dasarna, napakengkai Puang Allah Ta'ala, makku masitu Akorang. Kemudian perbedaan pendapat di kalangan sahabat, perbedaan pendapat di kalangan umat. Ribu eganna, wettunna Nabitta pernah terjadi. Siaga eganna perbedaan paham wettunna Nabitta. Abu Bakar dan Umar itu sudah berbeda. Apa Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali, egaga pada-pada. Manessa magguru ko Nabitta. Ya, Abu Bakar ketawaduannya tinggi, Umar ketegasan hukumnya tinggi, Utsman kekeluargaannya tinggi, Imam Ali organisasinya tinggi. Itu beda. Iyanatu ampai pernyataan Abu Bakar, naisuro millau doang ko Nabitta, batena Abu Bakar millau doang, namu napangisi do cilinna tadi to nakarine. Liwa dodonna sadana. Tapi Umar radhiyallahu anhu, nakkita engkana tau nappa mappala nasaba madina ibu cirina. Makkeda makkoto. Makkutana sahabat, "Pekki carana Umar narekko massempajang na Madinah, tapi Abu Bakar narekko massempajang ni lolongi, namu tikki na deto yang talinga." Makkeda Nabitta, "Makkumana?" Makkeda, "Makkona, tiga tujuh ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Salaman." Riwayat yang lain, juga Rasulullah mengatakan, "Uliranga, yolli ke dua sahabat, kami Abu Bakar, Abu Bakar. Magi ko kumillo, ko suba massempajang, ko namalolo sadang, dengan ini jamaah, agana ko Abu Bakar, ya Rasulullah, yang saya tempati bermohon adalah Allah, nak penyatuh hatiku, engkau bukan nama kami menunggu Allah Ta'ala." Nah, ketika aku mengetahui kepujian dari Allah, pendapatnya Abu Bakar. Giliran Umar, maka toki ko mana mulai kamu, ada nasa Umar, "Ya Rasulullah, waktu itu matorasi, maka dia punang kalinya kita baca Al-Quran, lari yuku tuliwa bela." Jadi, ulah cerita tak, jadi lari kita pakai, tadi nasi coba minum. Aga naseng Nabitta, de nakkeda salah ko Umar, salah ko Abu Bakar, aga si naseng Nabitta, "Ya Umar, perlu noi cedde saddamu, iko Abu Bakar mangkakka cedde mende saddamu, khairul umuri awsatuha, singkat-singkatnya kata tidak dia mau tangan." Tidak ada permasalahan. Langsung najawab Nabitta, "Takkegi makkokkoe liwa eganna pertama, tonrotona, boleh kancaramai sisi salah, boleh sisi buju ya, boleh sisi bijak ya, boleh sisi hana, boleh sisi lakrawati mo." Masyarakat ini. Magi nengka makkoro, de nagaga tau yonroi lao makkutana pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Nabitta pura narampe, makkeda makkokkoe, napuangke pokoknya. Makkeda Nabitta, makkokkoe, makkeda tau melo mabbere, naiya kia makurang tau melo mattarima. Tapi engka nengka matu, wettu, ummakku, makkeda tau mangillau, naiya kia makurang tau melo mabbere. Padahal makkokkoe. Iwa egana proposal pattana, egana cai sidin. Kemudian narampe Nabitta, engka nengka matu siddi wettu ummakku. Makkeda paccarama, naiya kia makurang tau pattita. Nadapi wettu. Tau pada matu naiya. Paccarama mi mega, tapi de makurang tau pattita. Iya ko magi ni gurutta, itu ni melo makkutana. Ada bilang akan barang sudah teman. Iya ko paccarama, atau bawa makaru. Salah ya, salah ya, salah ya. Padahal, mega na itu Nabitta, siaga egana narampe, engka mapalaba, engka de napalaba, iya masalah. Iya tu Nabitta pada dottoro'e, iya ko to mapeddi isi pole, pakkura peddi isi nalengi. Iya ko to mapeddi ulu pole, pakkura peddi ulu nalengi. Iya ko pole si sahabat, "Ya Rasulullah, amalan apa yang saya harus lakukan untuk masuk ke dalam surga Allah?" Makkeda Nabitta, "Ati mau bantu." Depa nakkita yo masigi pole si, "Ya Rasulullah, amalan apa yang saya harus lakukan untuk masuk surga?" Makkeda Nabitta, "Pekerjaan apa ibu?" Pertanyaan yang sama, tapi jawaban yang beda. Maksudnya, makkoro, nasaba iyaro Nabitta ahli psikologi. Bahkan dua tellu sahabat, nappai tudang yolona Nabitta, tappa makkeda Nabitta, "Melo ko makkutana, ya, kan ini." Depa napau iyaro melo makkutana, naisseng Nabitta. Nasaba memang Nabitta ahli psikologi. Iyanatu ampe siaga egana hadis, narampe Nabitta tentang masalah kehidupan. Magi nengka berbeda jawabannya. Oke, kunci lama. Makkeda tau maka kanja sempajanna, rajin lao masigi mabbere jama, makanja tu cirikna, tapi majama. Maega makkunrai, aku na tau ini. Rajin lao mappengajian, maega saragamna, naira desa. Rajin lo mappengajian, mangkalinga ceramah, kalau koki masigi, tapi ko mati magala, curiga jana dongolo. Iyanatu ampai, udkhulu fis silmi kaffah, mawatang narekko de dipahang keadaan masyarakat. Iyaro tau makkunrai nasaba ini iya manenna tau, makanja sempajanna. Engka tau liwe kanjana, tena lao padanna rupa tau. Makanja maddumaki lao padanna rupa tau. Massabo-sabo sempajanna. Iyanatu ampai Nabitta lihat jawabannya. Ya, pokoknya orang pertama, iyaro tau ini Nabitta makkeda makanja pikirinna, makanja alai bolanna, makanja sempajanna, tapi sayangnya iya tau makanja. Dimakkeda Nabitta, ko melo tama suruga, aja makanja. Makanya, la yu'minu ahadukum hatta, la yu'minu ahadukum hatta. Lebbi 20-na jamanna tappae. Magi na de'ga ladde, nasaba pada nia tattamba alena tau. Makanya upakai, nakapita, iya kita makkokkoe. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, tau makurang tappa tau de nissengngi onronna ko mate. Tau makurang tappa. Iya, engka tau curi lebo'na iya tanaewe, na de nisseng onronna makkeda kenroi matu monro suruga atau neraka, tau makurang tappa. Namagampang ladde iweki, na idi jamai. Tudang gare kita ngajangi nawa-nawai, mappammulai kallolo lettu ri umuruewe, tanawa-nawai, siaga jaga, sidok siaga dete, nappa katimpa. Aisyah makkeda mega mopi jago atau mega di becekku. Tanawa-nawai. Na degaga tau mabbelle ciceng. Engka pura mabbelle ciceng. Iya, engka tau makkeda pura ka mabbelle ciceng, nappa na belle-belle. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Kemudian, perlu dipahami iyaro perbedaannya. Liwe kan Rasulullah Nabitta, pemahaman terhadap Al-Quran, pemahaman terhadap hadis. Jika pemahaman terhadap Al-Quran dalam hal tayammum. Iya, ko mattayammung tauwe okko Makkah, pahanna ulama Makkah, gangkani pergelanganna tangangnge leisapu narekko isapu lima. Karena makkeda ko bahasa Arab, iya do. Jadi iya sangnge lima iya nasaba iya al-marafiq, siku. Jadi engka tau mattayammung, gangkani pergelangannya, lendekkani leyo. Ini juga yang paham yang dianut oleh Muhammadiyah. Sebagian warga Nahdliyin NU lettu sikuna, nasaba magi, iya sangnge lima gangka sikuna, menurut paham. Iya tu dalam bahasa Arab, kamus orang Mesir mengatakan iya tu sampai di sini. Nasaba passellekenge. Kega na cocok? Iya ka gangkae okko pergelangangnge atau gangka sikue? Jadi memang makkutana. Ini rewa tadi pengalaman tidak mungkin. Makanya kaidah usul fikih, la hukma illa qabla ijtihadil mujtahid. Degaga hukum napaturung Puang Allah Ta'ala sebelum engka keterangan hukum nala Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai pada ko makkedai Puang Allah Ta'ala, 10 iya siaga. Iya ko pole Muhammadiyah makkedai ko 10, 5 tambah 5 cocok. Pole warga Nahdliyin mengatakan, iya ko 10, 8 tambah 2 cocok matoi. Pole As'adiyah, iya ko 10, 7 tambah 3 cocok matoi. Makanya gerakan sholat itu banyak macamnya. Engka tau massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang, Allahu Akbar. Engka tau Allahu Akbar. Macam-macam. Saya setuju, setuju mana? Itu yang salah, jadi nak sempajang. Imam Asy-Syafi'i mengatakan mengangkat kedua tangan sejajar dengan bahu, tidak ya. Biasanya silempu sedekah, silempu leyat. Makanya Aisyah de, silempu leyoro, kopi lemah. Sedekah silempu leyoro, beda silempu leyat. Makanya Imam Malik silempu leyoro, silempu mana? Iya ko meki pasala to massempajang talleppi limanna. Jadi kata pasala mau kutuwangi limanna. Rasulullah pernah melakukan. Karena Rasulullah sholat dengan mengangkat kedua tangannya terlalu tinggi, kemudian menjepitkan sikunya ke pinggang, kemudian kadang juga Rasulullah meluruskan tangannya, kadang juga ke samping. Magi nakor, nasaba keadaan. Makanya Aisyah, iyampai matanre limanna Nabitta nasaba macakki ri wettunna okko Madinah, nadettani limanna supaya nalokkoi supaya de namacakki atau massempajang subuh. Maka namake Nabitta napamanre iko hadis Ibnu Umar. Maka Ibnu Umar, witai Nabitta nasaba massempajang sibawa nakkai limanna nappa nadetta limanna lao atau cedde. Magi nengka lao tau itu dalam kondisi perang, nakkatenniwi tau bangkunna Nabitta iyampai nadetta lao tau. Nasaba sholat dalam keadaan perang, ini maligaga yakkatenni tau bangkun. Jadi, ko engka tau soli na perlu manre di liman, itu juga dibenarkan. Nasaba Rasulullah pernah melaksanakan. Pokoknya perbedaan ini, ada namanya yang pengewangi. Kemudian, engka parellu pallabangi, sitongenna di lalenna agamata narekko melo ikaji pembenaran hadis Rasulullah, engka orang pengi wenni riolo. Oleh hadis Jerman mengatakan, magi nengka tallengi narekko pura melakukan hubungan suami istri, disuruh dia, tapi iya ko pura jambang, disuruh dimatikan. Iko percaya. Dijawab oleh Bapak Doktor Murad Bukair dari Prancis, salah seorang peneliti Islam. Orang yang melakukan hubungan suami istri, tania tau di Europe nataliti, dan banyak ko Australia nataliti, dan Prancis. Nataliti banyak, 500 banyak jantan dan betina, ipasipulung sibawa bere. Idi sibawa banyak ipasipulung nappa nataliti. Tiap-tiap selesai melakukan hubungan suami istri, banyaknya terlupa ko polangi tio. Magi nengka makkoro. Makkedai Bapak Doktor Murad Bukair, alangkah ganjalnya kalau Islam manusia sudah melakukan hubungan suami istri dan tidak mandi, mati banyak yang pura melakukan hubungan suami istri, dan langsung tio. Tercengang melihat kromosom tubuh manusia. Narekko selesai berhubungan intim aroane dengan makkunraie, kromosom tubuh manusia itu turun drastis 70%. Dan itu bisa melumpuhkan otak. Bagaimana cara mengembalikan untuk stabil menjadi 90%? Kata kunci yang dia pakai adalah air. Makanya kita diwajibkan untuk mandi. Iya ko engka tau pura berhubungan na de natio, maccai banyak ilenya. Dan dia sampai di situ, dia kan dia bawah, nataliti. Kenapa orang barat banyak mukanya bintik-bintik hitam dan merah? Mari nak, ada empat hal. Yang pertama, makan tidak baca basmalah. Kemudian yang kedua, setelah selesai melakukan hubungan suami istri, tidak mandi. Sehingga ujung saraf itu hancur dan perangsang lemak dalam tubuh itu tersumbat, sehingga keluarlah bintik-bintik merah di muka. Pokoknya menurut itu kan hakikat, iya hadis Nabitta, de tu nengka Nabitta magguru ku bangku kuliah e, siattauni Nabitta magguru. Rasulullah belajar pada saat melaksanakan Isra Mi'raj. Pada langit pertama ketemu dengan Nabi Adam. Nabi Adam itu adalah ahli kalam. Yaitu Nabitta profesor dalam masalah tanam-tanaman. Yaitu apa yang ada Nabitta. Wali memang mereka na kau binatang, namun ini petani baru memang buat. Jadi, maka sahabat, Rasulullah mengatakan, "Coba laksanakan." Dia dapat kami dan terbukti, jadi makhluk dia dapat kita negara. Karena Rasul salat pada saat di langit pertama, salat bersama Nabi Adam alaihissalam. Hukum Nabi sama sampai langit ketujuh, ahli pembintangan, ahli komunikasi. Magi nengka makkoro, nasaba belajar pada Nabi. Nabi Sulaiman, Kemudian yang kedua, hakikat pelaksanaan sholat. Apa manfaatna sempajang, Bapak Ibu sekalian? Yaitu Nabitta naturi. Al-Quran mengajarkan, "Aqimis sholat wa atuz zakat," memerintahkan untuk sholat dan mengeluarkan zakat. Kemudian Rasulullah menampakkan apa yang dilakukan ketika sholat, gerakan-gerakan. Ya, engka tau masalah gerakan dan lalu sempajanna. Pukul mundur asal dari kelasakan. Lebbi aruwa pulona lasa nagoreng sempajang. Mulai dari niat itu sudah ubah. Mulai dari wudu itu sudah ubah. Iya, ko engka tau mapposoang, marewa mese, tapi nasolli matang. Makanya Rasulullah sudah mengatur ketika mengangkat tangan, yakkai sikue ya roh ini ada di tangan. Tapi di makkunrai tidak mengangkat sikuna. Magi nengka beda gerakanna oroane sibawa makkunrai, karena memang kebutuhan laki-laki dan perempuan berbeda. Iya oroane punakkai paling-paling nende, jari-jari jantung terbuka, kemudian tulang belikat berputar ke belakang, kemudian jika sedikit gelombang energi listrik positif dan negatif itu berganti. Gunana apa? Dia pun aku kan jari-jarinya jantungnya pemompaan oksigen dari hipokampus itu sama. Sehingga pernapasan itu lancar dan atur oksigen dalam darah itu stabil. Nappai solli bawang pakkura kosong ini. Baru gerakan ini satu gerakan. Kemudian yang kedua, melipat kedua tangan, magi ni lebbi limae. Mega tau nakkatani bawang, dapat anak bawang. Orang tu mengatakan genggam. Engka lima jaritta degaga pada. Maponco, malampe-lampe, malampe maponco, kemudian pendek sekali. Magi nengka de napada, saraf di tangan itu juga tidak sama. Iya ko igenggammi, pajjelloe bawang tangan, tellu tama lo laleng, itu ina sampu lo gunana. Itu menutup saluran saraf tangan untuk supaya tidak terjadi kram di tangan. Iya, engka tau massempajang, naturuni pusa panrena pada di mana? Engka bulu-bulu sia jodoh mata. Iya, ko iya naturuni pusa, barakka dokko. Maka sesuai hadis Rasulullah, jika ada orang yang sholat dan keluar keringatnya, maka dia mendapatkan berkah yang sangat besar. Mate, iya ko naturuni pusa di mana rumah, itu penghancuran sakkaku dalam tubuh manusia. Penelitian Jerman mengatakan, dokter ahli dari Jepang, iya ko engka tau 3 gram sakkaku dalam tubuhnya, dijamin 2 bulan akan meninggal. Magi na mega tau de na maccuri Nabitta. Magi na mega tau de napelajari. Mega tau pelajari Nabitta. Iya ko de na mareppa aruwa janna siwani. Dalam panjang. Iya ko mareppa-reppai Nabitta enneng jang, iya ko malai mareppa patajang. Engka mulle maksud aruwa jang. Tapi narampe ko Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, de nulle ummatmu Muhammad maksud iya, iya di mega patajang. Jadi benar, mega to massempajang, nalala. Roko ija mallasa rokona natokkong, temmallasa tokkonna sujud. Bahkan mega, sami Allahu Akbar, ada di sipol. Makanya, Pak, Bapak Ibu sekalian, ikuti tuntunan sholat yang diajarkan Rasulullah. Rukulah dengan maksimal, sujudlah dengan maksimal. Takkai limatta dengan maksimal, gerakan-gerakan tangan. Aja ni parato jari-jari limai dari kepulangan baca. Karena hantaran gelombang listrik antara jari tangan itu harus keluar. Ya, kemudian tu hantaran gelombang energi listrik, dia nanti tahu melaksanakan mata dulu. Kemudian, bagi wanita, naturui Nabitta parani sikuta, makkutana Aisyah, "Ya Rasulullah, jadi makkunrai itu kemasampai ya karena tu kesikue pada rohani makkunrai Nabitta, parasa itu." Mari, saraf payudara wanita itu ada delapan jalur, dan tulang siku itu gunanya adalah menutup dua jalur, atau gunanya itu mencegah kanker payudara. Engka BH baru ko Antv, iklan itu dari Prancis. Harganya berapa? 750.000, dari awalnya 999.000, didiskon menjadi 700.000 lebih. Itu ada. Gunanya apa? Menterapi salah dalam. Salat yang dilaksanakan setiap hari dengan gerakan-gerakan, Allah sudah memfasilitasi. Apa kelebihannya itu BH dari Prancis? Kelebihannya karena mengandung energi magnetik itu 7,8, sedangkan siku mengandung 18,5. Tellu pa BH kan bilang kepada siku sama apa? Makanya pembuktian sains dalam Al-Quran dan hadis itu banyak. Kami baru betul makkeda sanro agama kami. Aja na kemampuan Bapak sekalian, Al-Quran, ya pemede berita, apa maknanya alif, ba, ta, sa, ja, a, ha, dal, zal, ra, za. Apa gunanya sampai ya? Kalau mau diartikan, tidak ada artinya. Tapi itu bisa menjadi obat yang paling mujarab. Dokter paling modern sekarang belum mampu menemukan vaksin untuk menghentikan penyakit cacar. Tidak ada vaksin untuk menghentikan penyakit cacar. Tapi Bapak dokter pakar untuk menemukan bahwa lafaz alif sampai ya itu obat penyakit cacar. Dan itu terbukti secara medis. Iya, ko engka anakta makkultu, nakenna penyakit cacar, bacakan di air tiga kali, kemudian tiupkan, dan dibacakan di ubun-ubunnya tiga kali, kemudian tiupkan, dan kasih air, kemudian diminumkan anak. Dari kemasunya itu cacarnya kelihatan, sampai bawahnya itu dia nak betul. Ini pada medis. Makanya di Jepang ada obat penyakit cacar yang dijual. Botol seperti botol Aqua, ada botol Aqua rupona. Apa yang dia tulis? Alif sampai ya, di labelnya dijual, tapi dalam bahasa Jepang. Ini pembuktian Al-Quran. Yang baik Bapak Ibu sekalian, maka tega tau ko mattuo-tuoi. Tuo-tuo matoga ya, macam seperti apa? Apa, beda tu bahasa tau Sidrap sibawa tau Wajo. Pasal kami ma, pertama, bicara kuliah sesuai dia pahami, di luar apa. Nasaba iya ko Sidrap, nakkeda apa, nakkeda itu ko ketua. Mega tu de' nasiruntu. Kemudian, apalagi hadis Rasul yang dibuktikan di dalam negara, Rasulullah melarang kita untuk merusak tanam-tanaman yang telah Allah ciptakan. Nakkeni isolasi tanam-tanaman. Rasulullah menganjurkan kita untuk menjaga tanaman. Ternyata, iya tu ajue mampu berbicara. Dan itu sudah ditemukan oleh Bapak Doktor Said dari Riyadh. Nah, tadi kita kuliah, mari aju situ, napatuo yo pokoknya, napa nasambung dengan energi elektrolistrik dan dimasukkan ke komputer, kemudian gelombangnya ditangkap oleh komputer dan itu diperiksa. Itaro ko bagianna rumah sakit, nappa ituo kaliengnge sibawa pegawainya lalo. 40 orang yang lewat, kayu ini tidak mengalami perubahan gelombang. Tapi leppang siddi pegawainya rumah sakit yang bernama Nasir, naleppo itakkena langsung kacau. Satu malam kemudian, iya itu ipalette, nappa isuro lalo pegawai, termasuk Nasir. 40 orang lewat, kayu ini tidak mengalami perubahan gelombang. Tapi sisenna lalo Nasir, makkoko tappakako gelombang, namanya tadi Nabi. Naissa Nabi makkeda tau jadi tak lalo. Inilah pembuktian hadis Rasulullah. Mega tau de' nateppai hadis Nabi, "Saumu tasihhu, berpuasalah engkau agar engkau sehat." Pasal itu anre, anre, atau itu memiliki dan mengandung penyakit. Makanya ko engka tau magala manre, Bapak sekalian, hati-hati. Terutama biasa makkunrai itu magala manre. Apa itu makkunrai, 31 manre siesso. Akkatellu harami. Makanya banyak perempuan yang besar. Apa kata, Bu? Taruhnya lo reki, itu ya. Manasi na coba inantu. Manasi nanti na saya bilang sama aku, kok saya na puru inantu. Mulai na saju, kori na kamu pamak, kecil na puru inantu. Katakan. Uru iya ana'na pole massikola, lettu i manre ana'na natingko ana'na simputui manre. Massu iya ana'na nangka nasesa nanre. Manre nasesa manre nene. Massu i ana'na nangka nasesa nanre. Lai massicapani nangka mopa nanre topa. Akkasipi manre nampai kita merole. Makanya hati-hati, jangan terlalu banyak harap. Makanya itu apa yang aku tanya, napa aku nalita, ya kok onrong manre ibu, aja lalu kita ilang kita manre. Manre bilang kita nampa si manre, apa kita masona, yang kulit masona kita. Mawatang. De'na mawatang, apa magala masuk iman. Mati nanti kalau jolo arwahnya di mana? Iya kongka tau, iya mina botting pagi na makanya hubungannya antara suami istri. Iya kongka anak na malai ri lakkaina, tania salah arwahnya salah masuk. Ketika laki-laki mengambil nasi di tangan pertama, kunci yang pertama, Bu, yang kita sediakan di nanti lakenta, aja lalu tanakka ingkang ngana nanti itu pertama. Rasulullah mengatakan, selama nasi masih ada di tengahnya, maka berkah Allah senantiasa turun di tengahnya itu. Makanya kita sediakan di nanti ada tapi tengah. Tapi nasi yang paling modern dan paling bergaya, nasi tumpeng, langsung tengah dan dapat. Makanya kita sediakan di nanti lagi ada tahu tengah. Mati makkunrai na de' nawedding lakkai namanre. Yang timpu ya roanewe, baca salawat, kemudian Quran surah An-Nur ayat 35. Namu maga kanja'na anrewe, nanre lagi ri saliwa, pasti maliwasa ko ri saliwa. Namake waktu makkunrai nappakurung Nabi, idi tommi de' paham. Maega. Mega taneki, apa tabaca narekko nadenni ila ketta. Terima kasih. Pitung rupa sujud di dalam agama, sujud syukur, sujud wikar, sujud syakar, sujud taubat, sujud tilawah, sujud sakri. Tujuh macam sujud di dalam agama, salah satunya adalah sujud syakar, sujudna bainewe lao ri lakkai. Makkedai alena gurutta talisire, fattuangenna papparessangi mubaca, narekko engka dina yekko rahai. Iya, ku iya nabaca naparakka, dina cappu iya tu nabbereng lakkai terangka sisong. Dewasa sabar. Ija mupakun. Iya, ko nadenni tilakkai tajama kita bau limanna nappa baca alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hal ma razaqtana. Iya, mo ina kosae, iya, ko maparakka, iya, cappu, iya, tinabbereng, nappa pole dalle. Iya, padona nappa parakka. Telluni upakkurang, aja nalali wala pura jolo. Sininna tomatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir. Yaitu ampai makkunrai yang sitongenna banyak doa yang diajarkan Rasulullah. Ya, engka lakkaita magala salah kedo, engka lakkaita magala kedo salah, engka pakkurang. Apa yang itu salah kedo, lagi kedo salah. Ya, ko salah kedo, engka sipa'na maja. De'pa natama acara e nalai manu gagana. Lettu pinrang mappaccikki, tarawenni nengka rewe nalupai haccikki. Iya tosi ko lakkai magala kedo salah, Tapi pacar ini masing-masing ada doanya. Doa Nabi Allah Adam ketika bertemu dengan Siti Hawa di Jabal Rahmah. Yang iya tabaca, itu lindung mulai kebaikan pun yang bertemu. Tapi aja dijumpa dulu. Insya Allah besok malam. Maaf saya kalau saya lupa. Ini teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian perlu kita paham dengan kaidah agama yang telah dibenarkan oleh beberapa ilmuwan. Liwa eganna tau panrita sementara mengkaji, bahkan tak salah. Nasabiki tau ko Amerika, pembicaraan wae, ternyata air, semua air itu mengandung virus, dan di dalam air itu ada kuman. Pada ulunna singae modele. Dipanaskan sampai 5000 derajat, mati wae naruh tau mengudara, tapi kuman itu tidak mati. Sedangkan wae dewe pinang joko bolata 100 derajat na mendidih. Tapi 5000 derajat, karena itu kuman tidak mati. Ketika dibacakan basmalah, langsung kuman itu mati. Mati dokter ahli Amerika, kemudian dia mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kemudian dia mengkampanyekan satu kampung langsung masuk Islam. Hanya pembuktian basmalah. Di sinilah keunggulan Islam. Iyanatu ampai rahasia yang terkandung di dalam Al-Quran, banyak orang tidak bisa mengkajinya, sehingga jarang orang mentadabburi Al-Quran, dan yang ada adalah hanya membaca Al-Quran. Ibaca ni masalah. Tapi yang apa? Itu hobi, iyanatu ampai Al-Quran. Dalam sholat kita baca Al-Quran satu huruf, 200 pahala. Satu huruf, 200 pahala. Nah, itu termasuk penjatuh tuh. Ya, untuk masuk penjatuh ya, 150. Ya, untuk masuk penjatuh 100. Bisa juga sampai ini huruf, 10 pahala. Ya, kuna baca itu yang kelima, satu huruf, satu pahala. Keistimewaan Al-Quran. Na niga tau ko nabaca pamuppue, nappura massempajang sunna. Langsung Fatihah, waladdallin, sunna, wa Allahu Akbar. De natarima hukum. Banyak orang sholat sunnah tidak. De natarima hukum ko massempajang sunna. Maega. Maega apa? Saya bisa balik sudah beberapa kali saya mengkodasi siapa yang terjun di dunia pendidikan, khususnya di pendidikan agama, rubah arti yang tertulis dalam buku tentang masalah sunnah. Saya betul sunnah atau kita apa? Terutama yang di Indonesia. Nasaba iya sama artinya. Iya kuai ijama to malona, apalagi ijama to madosa, itu sudah benar. Tapi sunnah yang salah. Iya sunnah ijama to malona, apalagi ijama tidak berjamaah, itu tidak salah. Iya sunnah iya ijama to malona, apalagi iya sunnah ijama to malona. Ini, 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 ini. Mappammula SD ituntuki magguru ini sunnah itu sedang tidak apa-apa kalau tidak dikerjakan. Padahal itu adalah tidak tepat, karena dia menggunakan bahasa Indonesia dari bahasa Arab. Padahal yang benar adalah sebenarnya adalah rumi. Mari bahasa rumi, nasaba bonus dari ini, ya. Maka kita dikelompok menimba siapa yang mau isi, nah, ada satu satu. Ya, kota hari dua, nomor lima, maka dari sana 22. Tidak ada bonus ya. Ya, khususnya ini jangan baru ini. Tidak membatalkan sholat, tapi rugi. Nasaba iya ega namu makkeda alif lam mim Allahu Akbar. Anda jelas sunnah salat. Nah, ini berartinya ini. Pokoknya kita orang bagaimana kita bisa mengkaji, mengkaji, dan mengkaji agama. Paling parah ada itu sama. Terkaji. Pembuktian kebenaran Al-Quran. Dan ada sudah natemukan atau pada 400 ayat di dalam Al-Quran sudah bisa mengobati penyakit kanker. Engka penelitian, Bapak-bapak, dan ini tidak diungkit hasil penelitian, saya mendapatkan proposalnya itu dari Jepang. Nah, tadi kita kebenaran Islam, dan itu selalu dihalalkan ditemukan. Dan sebab malik dikhawatirkan orang akan berbondong-bondong masuk Islam. Tuli nasukku, nasukku, nasukku tau. Mulai dari pembuktian puasa. Makanya itu sampai Nabi puasana. Membuat sedih kali, kemudian puasa pada 13, pada 14, 15, dan 16. 14 ompona ulengnge, 15 ompona ulengnge, sibawa 16 ompona ulengnge. Mappuasa tu Nabitta, puasa putih akan. Aga guna, makanya Nabitta, siapa yang berpuasa 3 hari setiap bulan, maka sama dengan dia berpuasa 1 bulan lamanya. Kalau langsung, tapi ternyata 4 bulan. Maka itu juga pakai sih, maka panggilan Bapak Isa dan maka yang pernah sholat sunat awabin enam rakaat. Pada dari itu masuk sempajang sunat 12 tahun yang, ya, dalam tahun ini 50 tahun yang. Satu kali dikerjakan, itu enam rakaat. Contohnya jama antara maghrib dengan isya. Selesai sholat maghrib, ya, boleh jadi jama. Selesai sholat sunnah, laksanakan enam rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Pengumpulan semangat, niatnya, niat sholat sunnah awabin. Jadi, niatnya masa sunnah awabin, dua rakaat karena Allahu Akbar. Selesai salat, bangkit lagi. Dia mulai mengenai ekor pada takbir, Allahu Akbar. Tiga turun niat ini pasti saya ini. Pokoknya kita mana mundur. Salat, puasa, zikir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Banyak zikir yang diajarkan oleh Rasulullah. Baca, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." 10 kali setelah selesai sholat maghrib. Namo pada ejatta mustawa kasi dosa kan kasi nak dapat itu malah. Kakak dia tona kama nawasa tau korupsi ko Jakarta na siapa? Dia pura nawasa lo makko salah korupsi. Makanya zikir dibaca satu kali lain fungsinya, dibaca tiga kali lain fungsinya, 30 kali lain fungsinya. Hanya dapat pada-pada. Makanya sesuai tuntunan Rasulullah. Zikir subhanallah, subhanallah, subhanallah setelah selesai salat 33, jangan ditambah, jangan dikurangi. Mega tau katanya imangnge, upalekki iya, 40, aja. Malekki imangnge, aja. Jumlahnya 30, jika imam sudah cukup, kita belum cukupkan. Karena itu bukan sholat, tapi itu adalah zikir. Magi naparo, Pak. Itu tanya dulu ke Pak Quraisy. Saya pernah mengikuti beliau kurang lebih 5 bulan. Belajar sama beliau. Lalu ini, saya bicara di sini, jadi kita pegang tanpa materi tanya. Yang zikir pernah tentukan, dari jangan ditambah dan jangan dikurangi. Alasannya, iya, ku iya melo hubungi engka HP, nomorona nyawa, kalau tiga di sini, dan dia tiap hubungi. Zikir 33, itu bisa membuka pintu berkah dan rahmat. Tapi ketika engkau cukupkan 34, listrik digunakan. Ade'na to mabela, engka rappo-rappo ko bola, engka tu isi-isinna goncingnge, tagarekke isiddi, pasti de nabukka rappo-rappo. Makko matitu sikkiri. Tapi mega tau, subhanallah, suba, suba, suba. Degaga bettuanna suba. Sebenarnya Makanya dianjurkan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nanti subhanallah, dan kita berhenti. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Kalau berhenti baru subhanallah. Kalau sambung subhanallah. Ini, subhanallah. Maksudnya makanya, sudah, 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 sudah. Alhamdulillah. Tidak ada lah, betulnya itu. Makanya mereka ada di emosi. Mengharapkan hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita berhadapan sebagai hamba. Tapi Pak, bodoh ya sih, kecuali dalam tasawuf. Karena dalam tasawuf ada tiga zikir. Zikir yang ini, zikirina dengan dipakai di hati. Sikkiri'na lalengnge naleppasang ri laleng ceccoreng nappasa. Sikkiri'na batingnge dua jari yase'na pusi cappa nappasa nori macake cappa-cappanna. Sikkiri'na hakikie dua jari yawa pusi nappasa mamorisue no. Tapi aja lagi orang lain dia. Suatu waktu saya akan sampaikan tentang zikir. Pokoknya kita orang mau anjuran agama. Itu baru nak liwat. Tapi orang liwat aku masih 10. Wah. Ada nggak kesempatan guru tentang apa dengan musibah ini? Dia jauh dan tidak jauh. Nasaba magi na to iya ceramah, maka ceramah sebenarnya. Kadang kenapa nak susah? Waktu makanya orang tua kita mengajarkan mangngolu iya engka tello, engka bura, engka awo. Apa maknanya? Bermacam-macam warnanya. Manusia itu sifatnya bermacam-macam. Bisa itu adalah tanda kepemimpinan. Betulna, bicaramu, ada-adamu, Pak. Pangkalingamu, Pak, kaulemu, Pak, gampang pada-pada maneng. Kemudian jangan meninggal sebelum engkau berhasil. Mati tahu. Nah, itu engka tu makkajani jabatan, engka tu makkalompa. Betulna merangkul semua, mati pada-pada maneng. Aja naiya ikuya mina coddo yang kai lampa nanuku. Mabbage bantuan 10 milai penonroi. Alhamdulillah, lurah kita ada di sini. 10 kina coba kami masih. Nasaba maega tau, iya minarani tau masigi ko melo ipile. Melo ni pagu nganu, melo pagu nganu, melo pagu nganu, sana de na tasiri namo ambalana na lulunto. Bersyukur. Jika pemerintah sudah beriman, aja na tu mappammula yawa, aja na tu suruh mappuasa, rakyat suruh mappuasa aja. Makanya, korupsi tidak bisa dihentikan dari bawah, tapi itu dari atas. Maka, ya kongka pacari payawa, tentu kucina, kucina kita ko. Dena kunci macari payawa, kucina tak lihat. Betulna, ya ko majai masyarakat, itu ke pemerintah. Engkani masalah itu. Makanya, engka istilah atau pertanyaan aja. Ya, ko makalu nanti balawo nanti kalau kuat kepacadina bude. Iya, ko maloppo iya dewe na makurang isa'na, makkeda kurang ma'islasi pegawai sara. Tidak tahu ini makkukua, liwa ikan atau makalu, makanja atewe, satu mata, iya ko loki pawerri makalu di bawah, satu kalebbi 20 kilo ya, sikalebbi. Alasanna pabbalu tanang ri kusulonca, enang ri kusulonca, makai ko masigi maballo, maderri megangi iya tanang ri jamaah. Ada orang yang mengatakan, yang melompang di bola itu Allah Ta'ala, napalompang di baraka, bola perang, napalompang. Yang betul yang makmurkan di masjid, Nabukkai Puang Allah Ta'ala pappasena, napaturungi pole ri langi, nabukkai pole ri tanae. Siaga eganna sejarah diceritakan, siaga eganna sahabatna Nabitta. Najujungi bakkue nappa jokka ko pallawangenna dare'na, iyaro lengo tata ko bakkue tanpa diambil. Karena keimanannya. Malaikat yang turun membantu manusia di bumi. Na idi ko melomi akkadikau, ko adanna kadikau, agaganna tau. Iyanatu ampai mega tau, desi mana nasa naga, makkutana sahabat, engka siddi sahabat makkutana makkeda, kega ijazah tongeng? Makkeda Nabitta, ijazah ni tongeng, maega laleng. Apa makkeda itu carane ro panaka, ko nakurangi timbanganna tuju hanaka. Nakurangi timbanganna tuju, na kamae na taro ni nakurangi. Pakai tuju nasa, apa melo ni mate, apa melo ni nasa. Ikiga biasa salah, ikiga biasa dosa. Makkeda Nabitta, magapa ko melo bisa mengkang dosa. Lalu datang, nomor siddi aku mujamai na dumba-dumba arung, sisellang nomor icemu, dosa nengeng. Kemudian yang kedua, ya pengikut kita biasa dosa di tau pun itu tau. Itu yang pernah. Siolaki malu ketika di muka. Ya, ubah lagi. Itulah tandanya bahwa Allah sudah memperingatkan kita dan akan ditagih hari kemudian. Iyanatu apa biasanya tau siddi dia di mega biasanya rupakan. Aku ko tau ya, aku ko ita ya mo. Makanya dalam ilmu tasawuf, narekko melo ikaji, agguru ko aleta, appijeppuang lao ri aleta, anu matanre dan yang kaya. Sininna tomatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Kemudian, perlu kita paham, sitongenna ri lalenna atuo-tuongeng linota, engka aga-aga melo warakkanni atuo-tuongetta supaya aja nalise. Engka siddi wettu, insya Allah, akan saya bahas tentang keikhlasan. Nasaba mega tau makkajiriang, tania ko keikhlasan, namun yuruk tadi transaksional. Kega yako, iya dinakkasia bapak pahala nalaku, mabela mupi pole pammatena Puang Allah Ta'ala. Iya ko pahala talennu, mabela pole pammatena, tapi kalau mamu. Nasaba magi, dia kan hadis Nabi, siapa yang membaca surah Yasin pada malam hari, maka Allah menghapuskan musibah yang akan menimpa seseorang. Itu benar, karena Rasulullah mengatakan, tapi aja nappalanna di dalam contoh. Ya, engka anakta kelas tellu SMA, tapodangi makkeda lulusu ko namakanja nilaimu. Beliau foto mubati makkuliah. Cocok ko tajanci, sisenna magguru. Na, lao jolo malengnga anu ku bolana yanu, naseng magguru ama, majai matu nilaiku. Nadapi wettu sempajang matu tauwe, eda ko massempajang matu ko masigi magguru ama, majai matu nilaiku. Makkulipa masitu tauwe makkamalae na appalangi dalam. Nallupai pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka mi najanci, ada tujuan najanci anakta. Nasaba kasih sayangi lokko anakna. Manakka ko upoji nak dijanci ko yang kedua, ada si kampung ni balik ko apa? Ada ada masuk. Puang Allah Ta'ala maladde si napoji apa engka janci pahana, tapi engka yaseng. Iya tu nakada ni narugi tau. Nasaba tuli melo ni mappasiwala tau sibawa pakkasiwiang. Mega tau baca surah Yasin nasaba mitau nakenna bala. Mega tau massempajang sunna duha apa melo ni sogi. Maega. Nacobai gare, iya ko najanci anakta motoro, tapi aga napau. Ma, iya tu motoro, iya ni tu malah harapkan. Tapi pappuji ko ni ko dia, pasuro mo ka ane ni tasurona. Yang penting kasih sayang kalau ko dia makanya. Maka ko iko laporan ko Allah Ta'ala itu, ternyata dia rupa hari malah lalu masih dikasih sayang di malah lalu. Tania bawang natudina tadi Puang Allah Ta'ala, namo akkalama'na masuk. Magi anakta ko makkedai, "Ma, tania tu motoro malah harapkan. Yang penting kasih sayang kalau kuliah, namo urusan itu anakta." Makkulimpa masitu Puang Allah Ta'ala, narekko engka najjanjiang lokko ri atanna. Makanya, orang kita paham, iya ko to makkasiwiang, aja dipasileppi sibawa appalanna, nasaba itu adalah motivasi. Engka matanre malakka, matanre lelo dalinni Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai maega tau mappulo letto galunna maloppa mempaka gempang. Liwe eganna waramparanna, mega tokona, tapi asewe nadupai maddatu karo, de nanti cipi milasa napasuro Puang Allah Ta'ala, panyaki gula, lemma kandora lagi. Na magampang Puang Allah Ta'ala ko mensolani, magampang. Siddi bawang lasa napano, baroba sampai Malaysia, Singapura, mappulo juta jakku hanya dalam jangka hanya 1 minggu. Mappulo taung sappa. Mati ni syukuruki. Mati ka tau de nasyukuruki watakkalena. Ite jantutta. Iya tu jantungnge mappammula jaji na berfungsi. Lettu makkokko iya pernah purona tau gurutta enneng purona jantungnge de na berhenti. Nasaba siddi memang jantungnge berhenti na betul. Alliki gare massinawae katanggu ku bola, apa jalan khusus aja tempat jadi. Tellungngesso mi tellung jalan terbakar ya. Mati jantutta warina kena terbakar, mati dia menjadi itu. Apa mega tu tolak, aja silakan aja. Mati dia kok malah posisi lah, ya kok kami lo ibadah ini. Karena tidak ada kesilapan. Iya, ko kita tau pura makkeda ko padutama, artinya inarekko Puang Allah Ta'ala, iya natu madeceng ko makkeda. Lasa nadengi, iya natu madeceng. Apa engka tau iya de lasa nasaba melo itarama suruga. Ini iya manenna lalai pappangkapola. Ini iya manenna, mane di anakta. Engka anakta terakhir, tapanre pakkura. Etta atau putri, tentu mamai, terri anakta. Najejja ka amakku, naweddikki ka amakku, napadiri ka amakku, mani kanalena anu maja, napanreni anu maja, aga tujuatta supaya pade malasa anakta, nasaba pappoi, tapi anaknya de nadapi pikkiri dia. Makko masitu rupa tauwe, aga akkatana Puang Allah Ta'ala napaturungi lantai, wedding jaji kasih sayangna, nasaba melo parellu dosa. Nagenna amala upaka sama di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mega tau de makkeda. Yako makan lasa, makan sesso, makan lasa, makan lagi. Mega tau pajale lasa, ini pembaca. Millau doang, millau, tapi nangarima Puang Allah Ta'ala. Mega tarima. Aga paddoangeng, Puang, pembaca nasaku pasalama, kaku lima beda. Aga mucallaka. Mati napaturung Puang Allah Ta'ala, saya. Iya ampai napaturung. Lokoro tau nasaba iya kumadisi, nalupai Puang Allah Ta'ala. Iya, iya, istighfar, kumalaku, di pangasai, makkaru. Medo mupi Puang Allah Ta'ala mangkalinga dalam malam ini. Yang betul ini kali ya gagai ini natau Islam secara satu rumah lima. Iyanatu ampai tania tufa parellu syukuruki essoi, liwatanni parellu tasyukuruki. Dakkaini parellu syukuruki. Matu, degaga lunra'na anriwi jantu narekko de'to maliwatang. Maka ini tuai minung narekko de'to marakka. Setiap marakka tu marakka atau minung lunra pada, makanya dakkai parellu tasyukuruki tania bagaimana. Nah, iyo itu paling ada tuh kan juga di makan nih. Jadi makanya aku pamulang, tapi cara aku makan. Kuku dikada nallupai de Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyatu selleng kasih sayangna Puang Allah Ta'ala liwa tanrena. Melo ipake bagi de ibaca basmalah. Melo ilekka bagi de ibaca alhamdulillah. Liwa ilanna paddoang. Melo issawi bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Melo mati buat tau. Engka maneng paddoangenna. Tassumpu ya jeje, age ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mega di ko tassumpu je la nangis sai. Degaga. Ya ko makkeda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nappa makkeda inna 20 nyappalang. Nallekkongi Puang Allah Ta'ala ajewe biji engka amala jolo. Makurang mupa pemulai kaikan. Napatakkalupai Puang Allah Ta'ala, makkeda tau mati lappo olena, lappo olena, liwa caina. Apa ada jago bawang tapi. Apa dia pasokong? Padahal ini cara nawarai ini, makkeda dalle'na dengkede urusu sileppo. Engka tau melo napatunggu Allah Ta'ala, engka dalle'na pura-pura pidi. Kaga ini Pak Haji ya, guys. Puang Allah Ta'ala matu. Iya, ku iya natulle tanang kalau ku jiwata, iya kada susah. Pak, maka tega iya ko matoa, Pak, apa tu watang? Iya ko matoa, iya ko mega mega tu watang. Mari, naik ke pasti ini mau kurang satu ya. Apurannya nak aku kerja, iya, aku takut suruh jam, aku seminggu itu dia kurang. Aja nanti salah kurang. Karena tidak kata dia nak masalah, masalah, kita juga di sini aku kata turun dari lalu ini. Lipat kata nama ini, halu kata nama ini. Aja terjadi dia nak apa? Fasilitasnya ini Puang Allah Ta'ala. Utalaki kita tahu. Allah minal iman. Malessa nanti kita mana kalau tidak ikut apa ini. Makanya dia kupasali laki saja tak ada ini. Nah, itu maksudnya, itu maksud saya lagi laki untuk fasilitas saya. Padahal makkeda Nabitta, iya ko natessai pakeanna lakkainna makkunrai, siaga uwai misi ko sikotu si malaika ni loro nyabara adu tu ko makkunrai. Makanya ada hadis yang saya dapatkan dan ada apa? Ada ulama mengatakan hadis itu adalah hadis sahih. Kalau ini adalah kitab, maka dia bongkar barunya. Millauwi ri lakkainna untuk melakukan hubungan suami istri, beda sibawa ko lakkainna bila. Makanya ko mangillauwi lakkaitta, talengngi, pada ko makkaroba siratu kita. Makkunrai ri bolong. Tapi iya ko de millauwi lakkaitta, talengngi, sama dengan berkorban 1000 ekor unta. Ega kira-kira. Iyanatu ampai liwe eganna pintu pahala nabukkani Puang Allah Ta'ala. Liwe eganna. Wija-wijatta, lakkaitta, keluargata, warapparangnge, pintu berkah dan pintu pahala, kadang ini tinggal di pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba akkaleng ini. Bukan hati yang berbicara. Tapahang iya ko ati pada yolo. Buta matae, makkita-mata mallari na wedding jaji buta. Tapi iya ko mata ati buta masolang. Iya ko ati tapaccingi, melihat di balik peristiwa, tidak ada susah. Bahkan, saya pernah belajar tasawuf. Naparkir i motoro'na gurutta nateddeng. Terpaksa mallala teo, bajanna ukuran masyarakat ini, degaga pakkona, setelah masalah, orang-orang, nanti bisa kok. Mental, nasura wa guru. Kata mati kita pasti ngaseng. Jadi, apa sih, oke, orang-orang umur. Tapi, mau mulai ya. Iya ko ikhlas kita mi de matu gaga appunnang, ko mala-mala mappunnai. Iya ko lappa ni ko iman syukur. Syukur ina sama saya tanggung jawab. Iya ko rakyat ni mungkin dari kecewa. Iya ko ampai mega warang-warang atau mega warang-warang di masjid. Inilah yang dianukan oleh Ibrahim bin Adham. Salah seorang sufi besar. Nah, iya tu ampai kata kasihan di Pak Mahkota ko Nabitta. Minta purung kata kasihan si Mahkota ko Nabitta, ya Rasulullah. Iku di suara masalah ada di Rasul ini. Makanya Nabitta magai. Nah, kalau ini tidak ada, kalau mana dia malah, makanya Nabitta hadir. Jadi itu misalnya itu Pak Jasai. Namo tu pakkajenna-jenna nawa-nawai pa, pammasena Puang Allah Ta'ala ciptaanna. Apalagi itu pasti dekat tu. Makanya jadi sudah malam lo masih pasti dekat. Mereka ada nama di sini pasti dekat. Ternyata sudah kawan. Namun bicara-bicara cakir, untuk kepada kalau pasti dekat tu. Sidekka ko baine passidekka icau. Kan ada sidekka baine passidekka ya. Makanya minta jenera. Dia bertanya dengan manusia. Madosa. Teppu makkedai. Na iya tu teppu e. Na iya mato, iya mato, na tu sugi. Massumbang tu sugi, mega sumbang. Massempajang makkumateri. Massikkiri, massikkiri kita sugi. Apa jadi matanna? Apa jadi tak kamu apa kelebihanna? Toko sulimoni ditahan itu sugi, ditani warang-warang ini ditahan tu kamu sudah. Apa iya ko aku ini sering pasti aku, jadi sebenarnya aku cara kenapa ini tadi itu? Apa tanggung jawabnya di negara? Iyo, ko to sugi, engkani otona, engkani motorona, engkani tokona, kamu to, engkani to. Muka lau ini, cakka kamu iya. Jadi monro iletto. Yo iko anu musale pamakerani yo melo napake due, kamu bawang lo. Nappai bicara nakke. Itu kok bedanya kalau misalnya masing-masing Allah melebihkan yang satu dengan yang lain. Iya, kutulle maggurui aga mancaji nalengngi Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, engkaki mancaji tau Islam, jadi macawe ki Puang Allah Ta'ala, tercapai tingkatan ma'rifatullah wa ma'rifatur Rasul. Insya Allah, besok malam kita akan kaji ma'rifatullah wa ma'rifatur Rasul. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.